Wahai makhluk bumi, berserah dirilah kalian kepada kami. Oke guys, jadi di video kali ini saya bakalan ajarin kalian gimana caranya buat suara efek robot. Oke, langsung aja. Yang pertama, kalian harus mengimport suara kalian dulu yang akan dibuat robot ke sini. Nah, hap. Oke, ini suara mentahnya. Wahai makhluk bumi, berserah dirilah kalian kepada kami. Oke, ini suara mentahnya. Caranya untuk membuat robot, kalian ke efek dan cari namanya pitch. Nah, pitch shifter. Oke, sini. Nah, kita edit. Nah, ini kita jadi low precision dan ininya menjadi -4. Mana sini. Nah, terus yang chance nya itu menjadi sekitar 30. Nah, oke. Lalu kita mencari analog delay. Analog. Nah, oke. Analog delay. Sini kita edit. Ini presentnya kita menjadi robot voice, terus trace-nya menjadi 80, terus delay-nya menjadi sekitar 38 ya. Oke, lalu kita mencari flanger. Nah, ini flanger cuy. Nah, ini dan kita ganti ini menjadi robotik. Jadi suaranya akan seperti ini. Wahai makhluk bumi, berserah dirilah kalian kepada kami. Oke, mantap. Wahai makhluk bumi, berserah dirilah kalian kepada kami. Oke, segitu aja dari episode tutorial kali ini. Jangan lupa klik like, share, comment, subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.